Hello fans, ini dah share video ko talon ro Malaysia ke tini video ko ro jotono saimano election gana abagui dara pohor debroma bo sawi khna ka je sung joto luku sini je joto ti prasarono bo kasia ko kesarka tamani ko kesarka abo sung video na lene ga aboni sika angka kok sanai tam ni ke tabu election gana bo kubang ma boot chan panai tongnai haipano sungse sini bagi je kaham khanyo boot marnai heda borok sungno jabardasti ba bud nai mena ba heda abagui sungje sini bai kaham khanyai sungno je sajangnai sini bai kaham khanyai bornono sung bud marnai sung joto ti prasarno tam hani kok jarka hari sungtau nailen sini baskango tide edisi chongmari tide edisi hapangni je election phai dongo ngei habono koinai sini khajani ti prasa sini chobani sini o kaisa boots paino sang hapang slai Zagri uimano ba hapang no sabai bori mano abono rok muito tongjabai di sini o kaisa boots o jorao rangsak ni slai pano dam diamond ni slai pano dam o jorao abono sini o rangsak ni soman sini boots non rok riganai kangsa bai yakaiba khotong 1 kg 1.5 kg bai khotong mothasa mothaknei bai ta paijak baidi ang abono sanani musongo sini bai kaiki yong songrokno khotong dulsari gnai kangsa bai norok ni ashuk damni boots no ta phalja bai tini tiprasa hamkrai sini thinang ni bagui se o boots sini o yasi sini tiprasa thinang ni bagui se keboni bagui sang bokha uyui khlai sang ma wansok lainai sabo sini bagui fight khlai tong saboti prasa hamkraine bagai manthai soktaine bagai fight khlai tong sabo jati dofane bagai saya nang yakarei chichiri khogui totra phapati wei kok sai tong sing ma wan suklainai ke norobo khana kana sini da portam ni sai khana ka bini kok onek nangmani kok heda sini kaisa boot baise baksa kotor thangbai sum boot duise to kotor thanai rok sini boot bai fan mane sini support bai jotono mane kotor thangbayo aboni yakolo khe sengti prasarongno baksa tsenai pia no nuguin tongna news rogo baksa jaga boat chanai boat pai thangmale kuno se khuspata kari kha lama kaham salam nai lama kaham salam phaliya tower kair nai tower kair phaliya o hai facilities nai am hai bor khuspana dagniya ga obo haike no tei ga party mong bisram gondo area wo sikok tu se manja okha rai basa taw taise hostel ong ni nokhobayo joto trai rok hostel ni suti rok manai thangbai porikha rok pai heda abagei serai rok no kisa biker purke hoske tonba di tamni ke sikok akari tongkha obo haike no bihar haste hairoko tebo kungma jaga o sikok akari tongkha sin tirpura haste bo sikok akari tongkha truk mongni team phaino tongkha hani mano abagei adi se bisram mondo hayo area o sikok manja mon mangpri nelen ta Fikring mano, serap hanya bisa. Takut di security ni. Untuk dari skok. Tosta security, lihat ha, kamera kayangmu. Ya sudah. Ini siap. Kulat mama. Hey, barikul. Barikul. Semua Sultan. Kok senang. Dari pulis rogo ya ka pethaki mansa ono ke heru mo masam kirma sisa nang ke tong masinani ase kama sakar ba ke mo Jemma jangan orang pethaki ba ye kise pulis rogo ha tesha se poro pyogo sidi rogo pina musgan di maya nawa gordo kumanda mano porong gordo sidi ha Kulma sisang sukamule naibegede hushiyar norogun nukhanai ko bisrang monjo hai area wo sikok manjang mani beri hai nyong tongo bat beri phanong mano beri nyong nai ketai tamun sanai atiro nugui serai rong kisa hoske tongbaji je nungnai ro ge video ni kisa share khai ro ji tamni ke jotono hoske tongna angsung obo haikino mia je wati wamani bai kwbangma kalai panda rogo watini bagai pura panel sithama ke katai khwai road engo asam mane khwai road rogo pura lama lomo taise
ha khurja hani laman bagai pura gari guru jam mani mang pili kase phaikya inge hadi amna nong nakisha phunogon Water chest. There is a water. Ini water chest kita macam. Panki konanya ji pura hani bagai wati pai pura leda pada kamakya gari ro pura jam to makya lama saha lama pura harpek kamakya gari gori ko saka so gori ma mali eta mike bis inge ni bagai pura jam obo khwai sai ni se khana ka ang nanya ji wati ni besek te wati kono so wana tongko Anke nor bonuk bai khana wati ni bagai asu kisa sa washa wati wama bai se asu o haing thanga ge teba wati kodar phake siniti pra o bahai ngo abonor no bai bine besidi train ok sole yang ngai tam tam no abonor sain mam bai khana ke obo hake no norok tabu news no gui tongo sini onime sar no bo bjp hapka hai hapka je bobagara no ma bobagara ma basanai ni samano toyei kok saka hari sungnai ni lene Good morning, Fungka Hamjotono. Ani mung Subendu. Ani kaisa Tripura Motha Kollanpur hine kaisa Facebook channel tongo. Aro live fanya nai mani Faimalia network hamyani bagai. Je social media o je sar onimes noti je viral ang tong mani sar onimes BJP o join khanya hine. Abonoti sar onimes bai phoningo korengkha. Paji sar onimes tam tam saka khana nai legena. कौन सा मारा है बाकी दोनों मूंग सा दाना স্যার নাইও আপনি নো নাইও স্যার আপনি নো বলছেন হামজা গো স্যার আপনি হাই কম মাইক করেন তো কোনাই করেন স্যার বর্ব মা খাইও স্যার बोले सामने कोई नेता नहीं चाहिए सिर्फ हमको देखो हमको नेता नहीं चाहिए तो खड़ा ही नहीं होगा वो नेता नहीं है सिंगलों को दोनों सवार को किसी बात से लुगिया ना নো স্যার হাই কোন बहुत सीमित दिन खानी कैसा नो खाना ना मुसुओ हमको सब नेता चाहिए अब वो मत खाना ही हमको सब नेता चाहिए हमको ये नेता चाहिए नेता मत खाना ही सोशल मीडिया नहीं कॉम भाई तो बड़ों डिसीजन ना ना को गया सोशल मीडिया तो मीडिया कॉक से স্যার ये तो महाराज भाई नो हम समाज चाहते हैं हम सब नेता को चाहिए मैंने गलती किया ऐसा बोल के आप बात था नहीं बोल ओके Sar onimes no sung jotono hamjago haipano sar belai nung kok kotor saiki ka bubai gara to jotono naino ti prasa bolte na at least nung bo non nung bo ang bo jotono naino bubai gara thanchani marino sobano khai ti prasa roni man thanyo rina nayo tini je bubai gara no je nung saka je bubai gara map ma sannai ang joto neta no nayo mani abo belai kok kotor bubai gara abono gosi na harman galak tai जों तिपरा साबो बुबा गरानो अकंनो गसिरि गलाक कारण ठीक আছে নন হামজাগে বুট দেখা কিন্তু বুবা গরানো ন বাসারি হইছে তিপরা সাবো নন হামজাগো যে নং বুবা গরানি ইমাং ন তিপরা সারানি ইমাং ন সাকসেস খাইনা হানে নং সার সাক মহাইনি তা ওয়ান ছুটি যে নং ন বাসাওই সাক বাসাওই নং জিতিও হানে বুবা গরা এট লিস্ট নন বাসারি খা Tipara saro nono hamjaka buba garani part nei neng sajung hangka bonono hamjaka lakam sar mo haita khlaji sono khibita thani kitu sono khibita hangkai o tipara saro ni obishap kagala tipara sar nahar mangalani ni mukhangno anga suno sanai belaina hambai Inke noro nukhana tam hani saka sini sar onimis no ke obon yagulo je boot chanai pai kok roi kok nimoti kam khaya je kok ri kalang mani abahai khaya ni bagai lukurok sajaya ngai boot dia hani tong laikya kok moti kok khai rnai sa ke suriya noro anu fast khai rohla ang nong ni bagai ohai ohai subida to na ohai kam khainai ohai sai kalang ngai khai ni bagai kok rojanai rok boot dia hani mang pili kase hemani
Ke norok no joto kisu phunung bai kya ke norok kisa video ne share khaire baji tamne ke kisa o musli sikok kana rok rai sikok rok bai kisa hoske tong bai di ba hakino next video ma lasine jotono no kaham tong baji tai tada.